OK. 440, 3 lames en 5S 9. Bon, on va voir comment ça a pogné. Ah. Assez, oui. Là, je vais savoir comment ça va. J'ai mis un GPS dedans. Ah ouais? Non, ça rêve. D'après moi, là, je dois être au-dessus de 60 km/h. Hey, c'est sûr, écoute, ça va.
67. Ouh! Chaud. OK, les températures, les blocs du moteur. Le moteur. Le speed control. Et puis, on va voir comment est-ce que j'ai poigné avec ça. Je suis sûrement pas capable de le voir.